Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если девушка получила захлу от брата с правильной акидой, но он очень слаб в религиозных знаниях и знает меньше меня, лучше ли девушке отказаться от этого захлу? Она боится, что это ослабит её иман и что она станет более занятой дуньей. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Гой хьуна делахь, кхузахь, цӀа делахь вай элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис ду вайн деана. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлларг дар, алейхиссалату вассалам, цо аьлларг дар иза, шайн динан, шен гӀиллакхана реза волу стаг шун захало дохуш тӀевеанехь, аша и захало дойла аьлла, ай цуьнга йоӀ маре яхийта аьлла. Нагахь санна аша иза лар ца дахь, латтана тӀехь зенаш хир ду, бохамаш хир бу аьлла. ТӀаккха йоӀ маре яханчу хенахь, иза маре яханчул тӀаьхьа, иза она станет более занятой дуньей боху, иза лаахь ца лаахь, иза цуьнан направление ю иза, зудчун направление, то, что она занята этой дуньей, и боху ду, шен хӀусамде хӀусам ларъяр, оцу хӀусаме хьажар, доьзал шен хьажар, и доьзал кхиабар. ТӀаккха и лаахь ца лаахь, стаг санна Ӏилма Ӏама а деш, зуда дӀаяхалуш яц иза маре яханчул тӀаьхьа. Цундела иза цхьа а шеко йоцуш, иза цуьнан ял эшам хуьлу аьлла хӀума а ма дац цигахь. Муххале пайхамар, алейхиссалату вассалам, билггал хьадисаш хилча цунна, нагахь санна зудчо шайн дан дезаш долу пхи ламаз дахь, шайн цӀийнден иза муьтӀахь хилахь, тӀаккха шен бехке меттиг цо ларъяхь, шайн хӀусам цо ларъяхь, и зуда цунна хьайн лаьачу неӀаргахула ялсамане гӀо эр ду цуьнга аьлла. ТӀаккха хӀун оьшуш ду зудчунна? Масалан, хьо АллахӀ реза варе, масалан, муьлхха адам, бусалба стаг, хьекъал долуш волу стаг, тӀаккха иза цуьнан коьрта Ӏалашо хӀун хила езаш ю? АллахӀ реза вар хила езаш ю цуьнан Ӏалашо. АллахӀ реза вара ялсамане кхача. ТӀаккха зудчунна и АллахӀ реза вара, иза шайн цӀийнда реза вар царна хуьлуш ду цунна. Цундела стега йолу, хӀун цунах, стега йолу обязанность чу уьш шен йолу санна лела ца еза зуда. Къаьстина бусалба йиша, динах кхетам болуш йолу. Цхьа а шеко яц, дин Ӏамо деза, дина ма-хуьллу довза а деза. Делахь а хьо, масалан, бусалба зуда, бусалба нана, иза хӀара уммат кхиош ерг ю иза. Уммат кхиадо цо, уммат даржадо цо, уммат совдоккху цо, тӀаккха дола до цо шайн доьзална, шайн доьзал ислам динехь кхиа а бо цо. Цундела шайн ницкъ кхочу барамехь шайн Ӏилма а Ӏамор ду цо, иштта шайн дика хила болу доьзал кхиор бу цо. Нагахь санна хьуна захало дохьуш тӀевеаний, нийса Ӏакъидат йолуш, хаза гӀиллакх долуш, ийман долуш стаг тӀевеанехь, цунна, нагахь санна хьан дог во и тӀелоцу стаг валахь, цунна и захало юхатоха, юхатохар иза мегар дац, валлаху аӀлам.